On nije znao brda u tunele pretvarati, pruge praviti, vulkane gasiti, jugoviće stvarati. Pravio je topa od gline i na kraju ništa sem bijesa i plača. Ptičice ubijao s predumišljajem i na kraju se kajao. Trovao pacove svjesno, smišljeno da bi se zabavio i na kraju se gadio. Skrnavio, podcjenjivao, zanosio, zavodio, demagog bio. Hrabro plivao rijekom da zadivi publiku, kočoperio se, šepurio se. Na sredini pomoć tražio, za slamku se hvatao, vodu gutao, a na obali spašen grčeve izmišljao. Eto šta on zna, eto ko je on.